Örümcek abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur bir de kanalına abone olayım. Abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün sevilen parkurlarımızdan. Dur arabayı gösterme. Hemen şöyle görüyorsunuz ucunu. Bugün merdiven parkurundayız. Merdiven parkurumuz çok seviliyor. Epey de bir zaman olmuş gelmeyeli. Ve bugün merdiven parkuruna 2018 model arabaları getirdim. Efsane arabalarımız var. Hemen şurada Ford Fusion'ı görüyorsunuz. Ford Fusion çok güzel bir araba. İçine şöyle bir göstereceğim şimdilik. Daha sonra detaylı bakacağız. Harika bir sedan. Hemen burada yine sedanlardan Hyundai Sonata var. 2018 model. Baldi kullanacak bu arabamızı. Çok güzel duruyor gerçekten Hyundai. Burada yine Lamborghini Urus var. En beğendiğim arabaların başında geliyor. Recep abi hemen atladı pahalıya. Burada Porsche'nin Cayenne Turbo'su var. Kaptan yine en hızlardan birini aldı. Burada Amarok var. Volkswagen Amarok. Yine 2018 model. Örümcek kullanacak ve Audi A8 ise yine uzun bir sedan, çok lüks bir sedan Batman kullanacak. Hazırsanız güzel bir merdiven parkuru yapalım diyorum. Favori arabanızı yazın. Bu arada şimdi ilk olarak kimle? Dev Adam'la başlıyoruz. Ford Fusion'ı kullanacak. Dediğim gibi çok özel bir araba gerçekten arkadaşlar. Yine sedanlardan Ford'un pahalı bir sedanı desek herhalde yanlış da olmayacağını düşünüyorum. Dev Adam'ı izleyeceğiz. Bakalım merdiven parkuruna bugün neler yapacak arkadaşlar. Hazırsanız demeyeceğim, adam zaten parkura başladı bile şimdi de. Ford Fusion'ı izliyorsunuz. Favori arabanızı yazdınız mı? Hadi bakalım. Bekliyorum yorumlarınızı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna derken tamam, birazcık kurtarman lazım. Diskalifiye gelebilir. Tamam, sıkıntı yok. Abi az kalsın diskalifiye geliyordu yalnız. Sıkıntı olabilirdi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik Ford Fusion biraz kötü başladı. Abi neredeyse diskalifiye geliyordu. Bakın burası yine tehlikeli noktalardan bir tanesi. Ford Fusion dikkat et. Fusion dikkat et. Abi kalacağız sanırım. Diskalifiye gelebilir. Haberiniz olsun. Fordçular, diskalifiye sizin için geliyor mu? Aman diyeyim. Demir Adam dikkat et. Geri gel. Şimdi olmadı. Geri gel. Şimdi tamamdır. En zorlu yerlerin başındaki yeri geçtik diyebilirim. Artık merdivenin sonu gözüktü. Ford Fusion sanırım parkurun sonuna doğru başarıya gidiyor gibi gözüküyor. Geliyor mu? Geliyor mu? Ve şimdi Ford Fusion mükemmel bir performansla biraz bizi korkutsa da iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Demir Adam'ı tebrik etmek lazım. İlk arabayla 2018 model arabamız merdiven parkurunda başarılıydı. Bitmedi. Daha 5 arabamız var. Şimdi ikinci araba. Kim? Baldi geldi. Baldi'yi bugün kızdırmak istiyorum ama yapmayacağım bugün. Biraz rahat bırakacağım Baldi'yi bugün. Hyundai Sonata karşınızda. Çok güzel bir araba değil mi? Gayet güzel. Hyundai'nin en pahalı arabalarından bir tanesi bu arkadaşlar. Onu da bilin. Yani Sonata pahalı bir araç. Öyle ucuz değil yani. Gerçekten pahalı. Accent'ten falan pahalı yani. Bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam. Bakalım göreceğiz Sonata'yı. Baldi'yi izliyorsunuz şu an için. İkinci arabayla yarışıyoruz. 4 arabamız kaldı bugün yarışacak. Ama bakalım. Sadece dikkatli gitmesi lazım. Merdiven parkuru ciddi anlamda zorlu serilerimizden bir tanesi. Çünkü çok dar bir merdiven var. Her an araba kayıp düşebilir. Gördünüz biraz önce Ford Fusion'ı. Bayağı bir zorlandı. En tehlikeli yer mesela burası. Bu dönüş çok dar ama Baldi sakin ol dostum. Baldi. Ve tamamdır. Oo, çok güzel döndü. Ford Fusion çok zorlanmıştı burada. Tebrik etmek lazım Baldi'yi. Şimdilik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet başarılı gidiyor diyebilirim sizlere. Ford Fusion ve parkur bitti. 2018 model arabalardan ikincisi de bugün parkurda başarılıydı. Gerçekten tebrik etmek lazım. Ford Fusion bitirdi. Hyundai Sonata bitirdi. İki araba bugün çok güzeldi. Ama daha 4 arabamız kaldı. İsterseniz üçüncü arabaya gidelim mi? Tabii ki gidelim. Şimdi karşınızda üçüncü araba gelsin. Ops, Recep abi gelmiş ya. Kral gelmiş. Lamborghini Urus karşınızda. Bugünün en pahalı arabası. Lamborghini ailesi arabalardan da yine en pahalılarından. Gerçekten çok pahalı. Yani bu araba arabadır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir SUV. Yani mükemmel bir araba. Mükemmel bir şey gerçekten. Çok güçlü bir araç. Bakalım Recep abiyi göreceğiz. Bu güzel arabayla bitiremezse zaten bu işi bıraksın Recep abi. Hadi bakalım. Şu an için başladı merdiven parkuru. Üçüncü arabayla yarışıyoruz bu arada. İyi gidiyor durumlar. Merdiven parkuruna kahramanlarımız çok güzel başladı. Favori arabanız bitirdi mi? Ya da daha yarışmalar arasında mı? Bakacağız. İyi izleyin, dikkatli izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım Urus. Recep abi dikkat et. Abi dikkat et, merdiven parkuru kolaya gelmez. Aman dikkat et. Dur olmadı. Arkayı kaydır Recep abi. Bu araba zaten 4 çeker değil mi? Yok, arkadan itişti. Tamam, arkadan itişti, tamam, sıkıntı yok. Çok güzel bir taktik.
Daha önce bu taktiği bazı parkurlarda kahramanlar kullanıyor biliyorsunuz. Ehliyet parkurunda falan çok işe yarıyor. Arka lastikleri kaydırıp yoluna devam edebiliyor. Ve görüyorsunuz. Herhalde bugünün en sağlam bitiren arabası olacak gibi gözüküyor. Lamborghini Urus gerçekten çok başarılıydı. Sorunsuz bir şekilde bitirdi. Mükemmel bir performans geldi. Ford Fusion, Hyundai Sonata ve Lamborghini Urus. 3 arabanın da performansı gerçekten çok güzeldi. Hazırsanız 4. araba için şimdi karşınızda, işte karşınızda Porsche Cayenne Turbo. Gene bugün arabalar arasındaki Lamborghini Urus'tan sonra herhalde en pahalı diyebilir miyiz? Gerçi Audi A8 de çok pahalı. Ama yine ilk 3 sıralamaya bence Porsche Cayenne Turbo'yu alabiliriz diyebilirim sizlere. 2018 model arabalarla bugün merdiven parkurundayız. Zorlu bir merdiven parkuru zaten, farkındasınız. Ama arabalar da çok güçlü. Bitiriyorlar vallahi. Yani diskalifiye gelmiyor, helal olsun. Neyse, bakacağız. Şu an için Porsche izliyorsunuz. Porsche Cayenne Turbo devam ediyor. Buralarda diskalifiye kolay kolay gelmez derken ama kaptan sakin ol, lastik düşecek. Abi araba gitti. Nasıl kurtaracağım buradan kaptan? Abi kalacak mı? Oy, gitti. Direği de devirdik. Allah, Dexter de düştü. Allah, çok kötü oldu ya. Ya en basit yerde kaldı. Yukarıda o dönemeç yerde kalsa hiç üzülmem var ya. Dümdüz yerde kaldı resmen. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi karşınızda Volkswagen Amarok var. 5. arabamız yarışacak. Artık son bir araba kalacak. Ondan sonra da her şey yolunda gözüküyor. Arabaların performansı gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Performans müthiş diyebilirim sizlere. Tabi bugün yani örümceğin neler yapacağını Amarok'la beraber bakacağız. Çok güçlü bir araba biliyorsunuz. 4x4 bir pick-up. 2018 model. Bakalım, şu an için izliyorsunuz. Biraz o hani döndüğümüz nokta var ya, bazı arabalar zorlanmıştı. Daha doğrusu hepsi zorlandı. Orada sıkıntı yaşayabiliriz işte. Bakalım, göreceğiz. Amarok'u izliyorsunuz arkadaşlar. Volkswagen Amarok karşınızda. 2018 model. Dikkatli gitmesi lazım. Şu an için sıkıntı yok. En tehlikeli yere şimdi geldik. Evet, burada işte ortalık karışacak. Arka lastik kaydırma hocam. Abi araba 4 çeker. Nasıl arkayı kaydırıyor ya? Kaymaması gerekmiyor mu normal? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Neyse. Volkswagen Amarok izliyorsunuz. Şu an için merdiven parkurunda müthiş bir performans sergiliyor. Ama henüz bitmedi. Biraz daha devam etmesi lazım. Dur, aman çok yavaşladı. Devam. Sakin, sağa düşme. Sola çok gidiyorsun. Dur, olmadı. Abi ne oluyor böyle? Araba kaldı resmen. 4x4 değil mi bu araba? Niye böyle zorlanıyor burada bile? Devam. Aşağı düşme, ne yapıyorsun sen? Abi parkur bitmişti neredeyse. Son merdivenin başında düştü. Böyle bir saçmalık görmedim. Çok saçmaydı. Aşırı saçmaydı hem de. Yani yapacak bir şey yok ama. Son arabamız Batman'in arabası Audi A8. Gördüğüm en saçma diskalifiye geldi. Evet, Amarok ve Örümcek'ten. En saçmasıydı. Çok basit bir yerde parkuru bitirecekken diskalifiye oldular yani. Bu kadar da olmaz. Ama Audi A8 bugün bence çok iyi iş çıkaracak. Audi'nin en uzun sedan arabası bu arkadaşlar. A4, A6 var biliyorsunuz. Onlardan daha büyük. En baba sedan bu Audi A8. Çok güçlü, böyle makam arabası falan olarak kullanılıyor genelde. Yani normal günlük hayat için çok böyle bir abartılı bir araba. Abartılı bir sedan, çok büyük bir sedan, lüks bir sedan. Artık pahalı, hızlı, güçlü, dayanıklı, ismine ne dersiniz? Bir sürü sıfatları verebiliriz bu araba için. Bakalım neler olacak. Dikkat etmesi lazım sadece. Sol tarafa doğru şöyle bir yavaştan. Dur, öyle olmaz. Arka tarafı kaydırması lazım gene. Kaydır abi, işte budur. Bu taktik çok güzel işe yarıyor. Gerçekten güzel işe yarıyor. Umarım parkurun sonunu görebiliriz. Bugün 2018 model arabalarla merdiven parkurundayız. 2 araba diskalifiye oldu farkındaysanız. İyi gidiyorduk aslında. Cayenne Turbo, Porsche ve Amarok. Ve Audi A8'de parkuru bitirdi. Yani 6 arabadan 4'ü bitirdi, bence gayet iyi yani, daha ne olsun. 2 bitirse 4 bitiremese işler sıkıntıdaydı. Ama 4 başarı gerçekten bugün zorlu bir merdiven parkuruydu. Bence buraya için gayet yeterli. Gayet de yerinde bir performanslar izledik bugün arkadaşlar. Ben bayağı bir beğendim. Sizler beğendiniz mi bilmiyorum ama umarım favori arabanız buradaki araçlardan bir tanesidir. Zorlu bir oldu. Zorlu seri oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani bilmiyorum, Audi'ciler, Lamborghini'ciler, arkada Ford'cular, Hyundai'ciler. Muhakkak favori arabanız bunlardan bir tanesidir zaten. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Batman nereye gidiyor? Bu tarafa gel abi, videoyu bitireceğiz. Adam o tarafa doğru koşturmaya başladı. Tamam, gel buraya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.